Dwi'n darllen 1 Pedr 2:9. Ond dych chi'n bobl sydd wedi'ch dewis o'n y ffeiriaid i wasanaethu'r brenin, yn genedl sanctaidd, yn bobl sy'n perthyn i Dduw. Eich lle chi ydy dangos i eraill mor wych ydy Duw. Yr un alwodd chi allan o'r tywyllwch i mewn i'w olau bendigedig. Nes i ddewis y adnod yma achos dwi'n hoffi pa mor onest yw Pedr, dyn oedd 'di sgwennu hwn, yn y Beibl, am sefyllfa pawb. Mae e'n siarad ar diwedd yr adnod am y ffaith bod pob Cristion wedi cael ei alw allan o tywyllwch mewn i olau. Ond y ffaith ydy, mae rhan fwyaf yn ni'n meddwl bod ni gyd yn y golau yn barod. Ni gyd yn meddwl bod ni ddim mewn trafferth. Ni gyd yn meddwl bod ni'n pobl neis, eitha neis, rhan fwyaf o'r amser, a bod ni ddim angen help. Ond mae Pedr yn rhoi llun gwahanol iawn i ni. Mae'n dweud bod ni yn naturiol, heb Iesu Grist, mewn tywyllwch. Ond rheswm fi'n caru'r adnod yma ydy achos bod yn siarad yma newyddion da. Ni wedi cael ei alw allan o tywyllwch i mewn i olau bendigedig. A'r ffordd i cael allan o'r tywyllwch mewn i'r olau yw Iesu Grist. Fe, mewn lle arall yn y Beibl, mae'n cael ei alw yn golau. Fe yw'r golau. Pryd chi mewn ystafell tywyll, pryd mae golau, hyd yn oed darn bach iawn o olau yn dod trwy, falle trwy llenni. Chi'n gallu gweld e. Mae'r golau bob tro yn curo y tywyllwch. A dyma be mae Iesu wedi wneud. Ni wedi mynd yn erbyn Duw, pob un o ni. Ni wedi penderfynu aros mewn tywyllwch, ond hyd yn oed bod ni mewn trafferth, ni gyd mewn tywyllwch, mae Iesu wedi dod mewn i'r byd. A mae e wedi dioddef y tywyllwch. Pryd dyma fe marw ar y croes, oedd y byd wedi mynd yn dywyll. Dyma beth yma'n digwydd. A mae hwnna'n dangos i ni bod Iesu wedi mynd trwy y tywyllwch wedi dod a sefyll efo ni a dod mewn i'r golau bendigedig. Felly ni gyd angen edrych i Iesu fel ateb i ni cael i ffwrdd o'r tywyllwch a mewn i'r golau.